إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, тахана вай хьахор ду вайгахьа дукхах болчаьргахь долуш долу гӀалат, вай дуккха долчара само ян езаш, эцу хӀуманна тӀехь вай нисдала дезаш хилла болуш болу цхьа болх. Цхьа дешнаш ду уьш, АллахӀан уггар ца дезаш дешнаш ду уьш. Ша ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа, цу тӀехь догӀуш долчарах Далла уггар ца дезаш хилла долуш долу дешнаш ду уьш, уггар Дела реза воцу къамел ду иза. ЧӀогӀа вай массара а цхьатерра само ян езаш хьал ду иза. ГӀовшех и олуш хилар-м хьайга хӀара и вай дуьйцун долуш долу дешнаш, и гӀовшех дуьхьала ала мегар доцуш болх бу иза, хӀинца вайн билгалбер бу, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна нийса дерг схьаэца, вай хьелаш нисда. И хӀун ду хьуна аьлча, бусалба вежарий, цхьа хӀума къастош хуьлу, цхьа хӀума дуьйцуш хуьлу, цхьа хӀумангахь цхьаъ нийса воцуш хуьлу. Оцу стаге иттакъиллахӀ ала йиш йоцуш ду-кх вай хьал. Делах кхерахь, Делах кхерахь хьанех ала йиш йоцуш хьал дӀахӀоьттина вай. Дешна стаге ала а йиш яц, доьшуш волу стаге и ала йиш йолуш дац вай. Бисина болуш болу нахе а хӀокхахь хаттачо Делах кхера ала йиш йолуш дац вай. И гӀалат ду иза. И вай цхьатерра дӀалуьйш волу аса а, вай дисинчохь массара а, вай цхьатерра само а йина дӀадаккха дезаш ду иза. Нагахь санна хьоьх иттакъиллахӀ бахахь а, хьо муха хила веза, хьан хӀун реакци хила еза? Ахь дуьхьал хӀун ала деза? Ахь хӀун ала мегар дац? Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, АллахӀ Дала нисдойла вай хьелаш. Даккхийчу гӀалаташах ду шуна иза. Даккхийчу къиношах ду шуна иза. АллахӀан уггар ца дезашах ду шуна иза, цхьамма хьоьга иттакъиллахӀ, Делах кхера аьлчи, хьайга хьажахь, совитахь Ӏад, ахь хӀунда боху со соьх Делах кхера, хьо соьл чӀогӀа ву бохуш, иза шегара аьлла хила долуш долу, и ши иттакъиллахӀ бохуш хила долуш и весет, цо муьлххачу ниятца олийла иза. Муьлххачу ниятца олий, хьуна хьан бала бац цуьнца. Цуьнан шен нияте хьаьжжа Дала шен бекхам бийр бу цунна. Цо муьлххачу ниятца олийла хьоьга Делах кхера. Хьан декхар хӀун ду хьуна аьлчи, اللهم اجعلني من المتقين алар ду. Я АллахӀ Дела, хьайх кхерачарах вехьа со. Хьоьга цхьамма боху иттакъиллахӀ, Делах кхера боху хьоьга цхьамма. Ахь хӀун ала деза? اللهم اجعلني من المتقين ала деза. Я АллахӀ Дела, хьайх кхерачарах вехьа со. Муха хийтира шуна? И ала дезаш ду вай. ХӀунда и ца алахь, вай марзделларг леладахь, иза Далла гергахь даккхийчу къиношах ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: إن أبغض الكلام إلى الله. Хьажа, أبغض, уггар Дела чӀогӀа оьгӀазвохуьйтуш долу къамел АллахӀан гергахь. Вай олуш долчу къамелашех, вай олуш долчу дешнашех, АллахӀ Дела уггар чӀогӀа оьгӀазвохуьйтуш долу дешнаш. Муха хийтира шуна? ХӀун ду? أن يقول الرجل, стаг алар ду, للرجل, вукхуьнга. Цхьамма боху вукхуьнга: اتق الله боху. Делах кхерахь боху. Вукхунна тӀаккха хьаллетта даккха. Вай, хьо мила вара соьх Делах кхера боху? Вай, и ду галдаьлларг. И милла валахь, цо хьоьх АллахӀ Делах кхера ма бохий. И хьан ца оьцахь, ахь боху тӀаккха: عليك بنفسك. Хьайга хьажахь, дона, и хьехамаш хьайна бехьа, суна ма бехьа и хьехамаш. Со Делах кхоьруш ву хьуна, хьо мила вара соьх Делах кхоьруш ву бохуша, и хьайга иттакъиллахӀ аьлча, хӀунда хьаллетта хьан? ОьгӀазвахана хьо. Куралла меттах яьлла хьан. أبغض الكلام ду хьуна иза. АллахӀ Дела уггар чӀогӀа оьгӀазвохуьйтуш къамел ду хьуна иза. Кхечу иза долчу маьӀненгахь долчу хьадисехь: من أكبر الذنوب, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар даккхийчу къиношех ду хьуна иза. Тахана ду иза. Делах кхерахь аьлчи, о, Цхьаверг хьуна дуьхьал хьаллеташ ву, цхьаверг хьуна дуьхьал латта бегӀал ца хуьлу, дӀа ма ваханехь, Ӏа сий тӀекхийда, шен ка даьлларг дӀадеш ву. Иттакъиллахь боху хьоьга, кхин хӀумма а ца боху хьоьга, Делах кхерахь боху хьоьга. ТӀеэцахьа хьайн бакъо. ДӀаяккхахьа хьайн даг чохь йолуш йолу куралла. ДӀаяккхахьа иза. Иблисан гӀиллакх дӀадаккхахьа хьайн даг чу. Куралла хӀун ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Бакъдерг тӀе ца эцар. Бакъдерг, иттакъиллахь, АллахӀ Делах кхера бохучул а хӀун бакъо ю? Цул а бакъ дош муьлхарг ду? Цул а бакъ весет муьлхарг ду? Кхин хӀун бакъ весет дан дезара хьоьга? Кхин уггар дезачуьнца муьлхачу хӀуманца весет дан дезара хьоьга? Иттакъиллахь алар елла. Хьан и къобалдеш вац хьо? ХӀунда вац? Хьан даг чохь куралла йолу дела. Цундела ду вай даимана олуш, вай дегнаш тӀехь белхаш бан безаш ду вай. Хьан дегнаш цӀандан дезаш ду, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и куралла дӀайоккхийла вай дегнаш чуьра. Цундела вайн билгалдели, вайн элчане маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела уггар оьгӀазвоьдуш хила долуш къамел муьлхарг ду. Иттакъиллахь хьайга аьлчи, и къобал ца дар, и хьайга аларна оьгӀаз хьо вахар. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчанега ма аьлла: «Я айюханнабийю иттакъиллахь», ай шен пайхамар, «Иттакъиллахь», аьлла, Дала шен пайхамаре аьлла хилчи, «фахал анта афдалу мин расулиллахь?» Хьо Делан элчанел а веза ву хьо? Делан элчане Дала «Иттакъиллахь» аьлла хилча, хьо Делан элчанел а чӀогӀа ву хьо, веза ву хьо? Хьоьга ала хӀунда ца мега иза? «Ва хал анта афдалу мин Ӏумар?» Ӏумар ибн Хаттабел веза ву хьо? «Аллази къала лаху Абу Бакр: я Ӏумар, иттакъиллахь». И вара иза, и Ӏумар ибн Хаттаб вара иза. Абу Бакр Сиддикъ шега аьлла: «ХӀай Ӏумар, АллахӀ Делах кхерийла хьо», аьлла. И шега аьллачу хенахь Ӏумар вилхира. «Ва хал анта афдалу мин уммил муъминин Ӏаиша?» Бусалбачу нехан нана йолуш йолу Ӏаишател а веза ву хьо? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега аьлла хила йолуш йолу: «Иттакъиллахь, хӀай Ӏаиша, АллахӀ Делах кхерийла хьо», аьлла хила йолуш йолу Ӏаишател а веза ву хьо? Хьоьга ала хӀунда ца мега иза? Абу Хьанифа, Дала къинхетам бойла цуьнан, мазхӀаб да хила волуш ву Абу Хьанифа. Цуьнга цхьана стага элира: «Иттакъиллахь, ай Абу Хьанифа, Делах кхера», аьлча, метта ша охьахиъна хила волуш волу лекха воцучохь гӀанта тӀе кхиа охьа а воьссина, эцу стагана бос баьхьна тӀе а вахана, и мара а воьллина, цо цуьнга элира: «Хьуна, джазакаллаху хайран, АллахӀ Дела реза хуьлийла хьуна. АллахӀ Дела реза хуьлийла хьуна, иттакъиллахь шега аларна. Иннана бихьаджатин ила ма юзаккируна даиман битакъваллахь». Иштта ахь ма-аллара, Делах кхера бохуш верг весет дийраш ма чӀогӀа оьшуш бу-кх вайна аьлла. ТӀе а вахана, мара воьллинера цо боху. Вай ала йиш йолуш дац иза. МигӀвал кӀант Малик боху цхьа къонах хилла цхьана замангахь, хьадис Ӏилмангахь хаза нехан санна гӀараваьлла, баккхийчу Ӏеламчу наха имамашех ву шуна иза. Цуьнга цхьамма элира боху: «Иттакъиллахь». Делах кхера аьллачу хенахь, ша волччигахь охьа а воьжна, шен беснаш лаьтта охьайиллира боху. Мухьаддис. Не ахь Ӏамийна хила долуш долу 70 жайна, ахь Ӏамийна долуш долу маьхьарш. Мухьаддис, хьадис Ӏилман ахӀл волуш волу Ӏелам стаг. Ай, бусалба вежарий, хьоьга цхьамма «иттакъиллахь» бахахь, ахь дӀаалийла: «Аллахумма иджӀални минал муттакъин». Я нохчийн маттахь: «Я АллахӀ, хьайх кхерачарах ве ахь со», алийла ахь. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга дина весет ду хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ва лакъад вассайналлазина утул китаба мин къабликум ва ийякум ан иттакъуллахь». Шул хьалха дӀадахана хила долуш долу массо а умматашка а дина ша омра, весет, омра дина ша, шуьга изза омра до ша, изза весет до ша, аьлла, «иттакъуллахь» боху Дала. АллахӀ кхерийла шу, шех кхерийла шу аьлла. Дела, сийлахь волчу АллахӀ Делан весет ду-кх иза. «Иттакъиллахь», АллахӀ Дала а боху хьоьга иза. Цундела «иттакъиллахь» аьлча а карзах ма вала. Муххале Дела реза хила хьуна, и деза весет ахь соьга дарна, цул а деза весет, цул а сийлахь весет соьга хьа а дийр дара, цул деза ма дац, АллахӀ Делах кхерарел аьлла, хьайна и весет дарна Дела реза хила ала деза-кх ахь. ОьгӀаз а ца ваьхьаш, дегабаамаш а ца беш. Ткъа Делах кхерарий, Делах кхерар Мел деза ду и Делах кхерар аьлча, и Делах кхоьруш болчарна Дала царна кечдина хила долуш долу белхаш хьовсий вай. Делах кхерар хӀун дара? АллахӀ Дела реза воцу хӀума Ӏаддитар дара, АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина хила долуш долу амраш кхочушдар дара. Уггаре хьалха. АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах, уьш АллахӀана дукха безаш бу. Бу-кх бу цуьнан: «إن الله يحب المتقين», боху Дала Къуръан чохь. Баккъала а, шех кхоьруш берш дукха безаш ву ша. АллахӀана дукха веза шех кхоьруш хила волуш волу шен лай. «من يتق الله عز وجل», АллахӀ Делах кхоьруш верг, «يزال عنه الهموم والغموم والكربات», массо а бала, сингаттам, гӀайгӀа Дала дӀаойбу цунна тӀера. Мел йоккхачу гаттоне а вежнехь, АллахӀ Дала кӀелхьарвоккху иза. Цуьнан ца моьттучу агӀора АллахӀ Дала беркате хила долуш рицкъ а ло цунна. Къуръан чохь боху Дала: «ومن يتق الله», шех кхернарг мел валахь, «يجعل له مخرجا», мел йоккхачу гаттоне а вежнехь, АллахӀ Дала кӀелхьарвала некъ бийр бу цунна, кӀелхьарвоккхур ву иза. «ويرزقه من حيث لا يحتسب», цуьнан ца моьттучу агӀора, цуьнан ца моьттучу агӀора рицкъ тӀе а дойтур ду цунна, боху Дала. Иштта цуьнан дозаллашех ду, Делах кхераран дозаллашех ду, АллахӀ Дала и бакъонна тӀе нисвар, и бакъо цуьнга тӀеэцийтар. Муха хеташ шуна? АллахӀ Дала бакъонна тӀе нисво иза. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين, аьлла Дала. هدى للمتقين аьлла. Цундела и Къуръан иштта тептар ду, и шегахь цхьа шеко йоцуш, аьлла Къуръан, шен чохь цхьа гӀалат доцуш, шегахь цхьа шеко йоцуш, бакъ Делан къамел ду иза. Иштта къамел ду иза, иштта ду и Къуръан, للمتقين, шена нийсо хилла. Делах кхоьруш болу нах буй, уьш нийса новкъа а богӀий, и нийсонна тӀехь дӀабуьгуш тептар ду иза. من يتق الله يجعل يستطيع أن يفرق بين الحق والباطل. И Делах кхоьруш хила волуш волниг даимана Дала тавфикъ ло цунна, бакъо, харцо къасто. Нийса дерг, доцург Дала и къастам бан, тӀаккха ша дан дезарг, ца дезарг, ша ларвала веза массо а хӀуманна АллахӀ Дала тавфикъ ло цунна. ويكفر عنه سيئاته ويغفر له. Цуьнан къиношна а гечдо Дала, къинхетам бо цунах, шех кхоьруш хила болуш болу шен лайшна. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, إن تتقوا الله, нагахь санна шу шех кхоьруш дерш хилахь, шу шех кхерахь, يجعل لكم فرقانا, Дала ша бакъо, харцо къастадан и хаар лур ду шуна. Бакъдерг мича ду хаийтур ду шуна, харцдерг мича ду хаийтур ду шуна, бакъонна тӀехь совца а дийр ду шу, ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. Шу къиношна а гечдийр ду, шух къинхетам бийр бу ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьаьнга боху? Шех кхоьруш болчаьрга боху. من يتق الله ييسر له أموره. Делах кхоьруш хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала церан дуьнен чохь болуш болу массо а белхаш царна атта беш бу Дала. Церан белхаш чекхдовлуьйту, церан массо а белхашкахь АллахӀ Дала беркат до царна. من يتق الله يجعل له من أمره يسرا, боху Дала Къуръан чохь, шех кхоьруш хила болуш болчара церан белхаш атта бийр бу ша. Атто бийр бу ша царна, таро йийр ю ша царна, церан белхаш атта бийр бу ша царна. Шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъ хаза бийр бу ша царна. من يتق الله ينجيه الله من النار. Шех кхоьруш хила болуш болу нах а иза ша сийлахьчу АллахӀ Дала иза жоьжахатен кӀелхьарбохур болуш бу. Цуьнан боху бу, дуккха а бу бехнаш, хӀума кӀез-кӀез цхьацца хьабалош ду, цхьацца бу. وسيجنبها الأتقى, боху Дала Къуръан чохь. Шех кхоьруш хилларг варий, такъий варий, цо вуьйцу такъий. Шех кхоьруш хила волуш волниг а жоьжахатен кӀелхьарваккхур ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. من يتق الله تعالى يدخله الجنة. Иштта оцу Делах кхераран дозаллашех ду хьуна, Делах кхоьруш хила болуш болу нах иза ша АллахӀ Дала ялсаманен чу бахийтар. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. И ша шена чу а бахийтина, ша шен ирс оьцуьйтур долуш, и шен ялсаманин ирс оьцуьйтур дерш уьш муьлш бу, боху Дала? Шех дуьнен чохь кхоьруш хилларш бу, боху. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цхьана къонахчо тӀе а веана: عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. Ялсаманен чу баха дукхах берш ялсаманен чу буьгур дерг хӀун ду, дийцахьара, хьай Делан элча, аьлчи, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши хӀума хьахийна цунна. Хьалхарниг хӀун ду? تقوى الله, Делах кхерар, шолгӀаниг хӀун ду? حسن الخلق, хаза хин долуш долу гӀиллакх ду. Дукхах болуш болу нах, оцу шина балхо ялсаманен чу буьгур болуш бу. Дукхах болуш болу нах. Делах кхерар, хаза хин долуш долу гӀиллакх. Цундела, اتق الله, хьайга аьлча хьо кара ца ма вала. Муххале ахь ала: «اللهم اجعلني من المتقين». Я АллахӀ, хьайх кхерачарах ве ахь со алий, хьайн اتق الله аьлла весет дина хила волуш волу къонахчун АллахӀ реза хилийла хьуна, хӀара сийлахь, хӀара дезий, хӀара беркате долуш долу хӀара весет соьга дарна алий а, и къовли мара а волу. И ду-кх бусулба стеган гӀиллакх, бусулба вежарий. Итт тӀехь нисдала деза вай сийлахьчу АллахӀ Дала, цу тӀехь нисдойла вай. Со, шу цхьатерра. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шех кхерачарах дойла вай, ай бусулба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен муьтӀахь хиллачарах дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.